rhaglen Aelwyd Cwm Rhondda o Dreorci ac Aelwyd gath ei sefydlu yn 2018 i roi cyfle i bobl ifanc yr ardal i barhau a gweithgareddau yn y Gymraeg. Gwych ynda. Yndyfe, a merch ifanc hefyd yn arwen ers mis Ionawr. Llongyfarchiadau, nes i ddeud yn sydd, heb weld y nodiadau, ond i wrth y modd efo ffordd oedd hi'n arwain, yn glir iawn ac yn siapio bethau neis. Oedd hi'n arwain yn fendigedig, a'r rhaglen neis eto, os dyn nhw ddewis tempo perffaith, oedden ni'n cael yr egni ar y cennu neis, heb fynd yn rhy gyflym, heb yn rhy afon. Tempo bendigedig, a Gwynllan yr Oddwyd eto, mae hwnna'n gan fawr i gor bach. So nathon nhw ymdopio hwnna'n dda iawn, ond dwi'n meddwl na'n ffefryn ni oedd y gan ddwytha yna. Yn credu. Bendigedig yn dde, a'r bongos, a llongyfarchiadau'r cyfalyddion i gyd, o'n i'n dweud, mae'n gyfrifoldeb mawr a llongyfarchiadau yn y gyd. Wedyn Cwr Cwm Rhondda yn agor gyda rhythm y ddawns. Perfformiad cyffroes a brwdfrydig. Gwynllan ar Oddwyd, lleisiau cyrog a chrif yma, talwyd sylw manwl i'r deinameg a chafwyd cyferbyniadau da rhwng y canu tawel a'r canu cryf. A'r darn ola wedyn ni moia, darn da i gloi y rhaglen, ac roedd yr offeryn taro y jymbe yn gymorth i'r canu. Roedd y canu'n orfoleddus ac yn ddiweddglo grymus. Da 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 da